Tuntuma hian amasa atan basic structure of sentence ti an zir anga chu sap tonga thumal rem khom dan hi ani deuh maya chuta chuan mizo tong le sap tong hi thumal in rem dan a in anglo atong dang te pawh ni thawanga mizo tonga chuan sai ka hmu kan han tia English a chuan I see an elephant ti ani a I kha subject atitu amutu a kha local masa a chuan verb in a zuia object in a zui le thin ani maro so mizo tonga chuan sai kan hmu object a kha kan han da masa a subject ka in a zuia mu verb kha an hung ber a local ta chuan chu word order chu adang lam in ang mi lo ti na lo ni ta ani chuan tunrama hian simple sentence atang kan tran don ani sentence mol mangte te atang kan tran anga e chumi ma in sentence hi verb le predicate clear alonita subject le predicate chendar alonita tilaya hian moya place chess ti kan hmu moya hi subject ani place chess hi predicate ani Jack and Jill went up the hill ti kan hmu le Jack and Jill hi Jack le Jill hi thil ti tu kha an ni chu verb ni went up the hill ti hi predicate chu ani chuan ani le subject chu enge ni ta predicate po chu enge ni ta ti hi lo soi fial thuak don la subject chu noun emo pronoun emo ani chu anin a sentence chungchang ina arun soi akha awal samsung thil ti tu akha ani de umaya mishing emo hun po ani theia thil ming chim po kha ni thei ani chuan predicate hi chu subject ni lo ho kha ani maya e subject ina arun soi chungchang arun soi ho zong kha subject ni lo ho zong kha ani de umai chu predicate ani predicate po hi patrang ate chinle ani thei ani chuan sentence lo chiar ta ila James reads a story ti kan hmu ta hian James chuan thon thu a chiar tina lo ni maya James hi subject thil ti tu ni reads a chiar kha thil ti verb a chu ani chuan inge a chiar kan ti chuan a story ti kha ni thon thu kha alo tuar tu miso tongin sub object chu tuar tu ti tamai ila chuan I love my parent she writes a letter he drinks milk Mary and Jane walks every morning he ho ke kan huwa adum zonga je khu thil ti tu ho khan ni chu wang chuan subject an ni chuan a policy ho hi verb ni an thil ti kha ni engi an ti kha ni chuan until the verb lo dong song tu kha asen hova ziak a story ti te my parent a letter milk ti te kha object chu an ni every morning ti chu object ni lo vain a senin a in ziak lova chuan henga hian kan thriat tur chu ti khan subject a local masa verb in azui le object in ngaron dolani kha simple sentence chuan subject verb object kimna chuan kha a in dan tur ni amero chu hei poem te emo wording mo nai le tongkam engemo te hi chuan manvek kher ani kher lo thei amero chu keima ani na kan man tona English sentence dik tak kan man du chuan subject verb object atoi join SVO order hi mangila as sual theilo ani chuan subject chu enge kan ti chuan doer of action nachina kan soi ang khan thil ti tu ani maya verb chu a thil ti doing of action kha thil ti ani maya or state of being ta hian I kill emo moya kills
a snake kan ti chuan kill kha verb ani a that ani amaro chu my father is a teacher kan ti chuan ta khan kapa khan ti ani mi alawa amero chu ni kha ania chu wang chun thil ti le thil ni ala kha verb a chu ni is kha verb ani a fine object chu akan soita ang khan thil ti lo dong song tu lo tuar tu ti mayang kha kha ani ti khan subject verb object hi simple sentence in rem dan dur pangai tak ani a chuan moya is a tall man ti kan hmu a moya chu pasang tak ani ti te our teacher is a one-legged man kan zirtir tu chu ke baya ni ke pakhat lekin nakal ke pakhat nei ni ti ila Kimi and Ravi are beautiful girls Kimi le Ravi chu lamel tha takan ni heng ho hi moya te our teacher le Kimi and Ravi ti hi adumina in siaka chu subject ani is le ar hi apolina in siaka chu verb ani chuan purple in siak ho hi a tall man ti te a one-legged man ti te beautiful girls ti te hi purple in rain siaka kan hmu a chuan hetiang ho tel lo hian subject le verb kha lo om ta ni maro chu khami ringut kha alo kim talova moya chu ani enge ani kharon soilowa kan sirtir tu chu enge ani ron soilowa Kimi le Ravi kha enge ani ron soilo chuan khami tikim tur khan a tall man ti te a one-legged man beautiful girls ti kha alo om ta a chu ho chu complement of the sentence khan ni kha ho khan sentence khan ron tikim ani chuan subject le object chungchang kha soi le ta ila he tilai moya te hi si vel kan hmuwa khan khang kha subject an kim ta em a word khat le kan ni amaro chu heta hin a big brown dog flies over the high fence ui buang lian tak chuan pal sang taka chuan khum ti kan hmu a then a beautiful Indian girl loves an American boy Indian lamel tha takin America tlang wal ngai zong ti kan hmu bok ani chuan heta hian dog le girl hi subject an ni a chuan khami te soi fia tur khan a big brown ti le a beautiful Indian ti lo om boka khan subject kha alo ti seita ani tin heta asena inji a khan fence le boy po kha object an ni a amaro chu the high ti le an American ti khalo om boka khan object kharon ti seita boka he a big brown the first sentence sami le a beautiful Indian the second sentence sami kha enlargement of the subject ani a tin a high ti le an American ti kha enlargement of the object ron ti kim tu le ron shil fia tu ti mayang aron ti lian ani kha aum sia chu subject po kha word khat lek po ni theya sei wat tam tak le sei tak po kha ani thei ani chutiang che chuan object po kha word khat lek po toite po ni theya a sei tak po ni theya khatiang kha a theya a me ro chu poimo tapera chu heta khan kan en non lenga a big brown dog ti kha subject vek ani a the hyphens ti po kha object vek ani chutiang chuan a beautiful Indian girl ti kha subject vek ani a an American boy po object vek ani chuan ankara khan flies over ti le loves ti khalo om ta ni chuan SVO or dar khata hin ron mang veka a big brown dog verb or subject flies over verb the hyphens object chutiang chi chuan a beautiful Indian girl subject loves verb an American boy object khatiang khan is subject verb object kha inga po khan sentence yam don la kha alo kal dan tur ni
kha song kha ton truma kan video siam thei chu ani a trum danga ai kim chang sok le adang te pok an la ron ti sel tura ngai ta ila thlir tu song song in tangkai tak in lo man kan be sei du sakna kan hlan chu ani